last two lines that suddenly. Yeah. Basically, the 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 last two lines that suddenly. Yeah. Hey! Basically, the last two lines that suddenly. Yeah. Basically, the last. Hier, j'ai volé un fromage et je l'ai mangé toute seule. Sensualité, caresse, baiser. Joue le jeu même sans gagner. Partage le sérieux avec le rire. Sinistre odeur avec chaleur. Mais mon fromage, maman, mon fromage et mon vin, je le mange toute seule. La poésie de Paul, sensualité sereine, le rire de Rémi, l'odeur d'Antoine, la liberté de Lucie, les baisers de Babette, le sérieux de Solène.